god, bagus sekali nih guys. Gila, kokoh banget. Ini semua timbul loh guys. Yes. Was kan? Sekarang kita buka. Wow. Wow. Oh, Ultimate Instinct Deodorant Spray. Wow. Tada. Mewah banget sumpah. Super mewah. Kayaknya ini kalau ditaruh di tas juga orang bakal mikir ini apa ya gitu. Itu apa bro? Itu apa bro? Gitu kan. Pasti ditanyain. Kiranya apa? Oh ternyata deodoran. Ini isinya 60 ml.